Zbliża się dzień kolejnego trójboju kaszubskiego. Do 21 lipca, godzina 12, Wydział WL4 Gdańsk. Za chwilę zaprezentujemy, na czym polega trójbój kaszubski. Na początku wersja wolniutka. Tych oto trzech osobników stanowiących drużynę wykona następujące ruchy. Jeden z nich położy się na noszach. Będziemy symulować mały bieg na 20-30 metrów. Następnie, kiedy dobiegnie tutaj do łapeczki, kolega wstanie z noszy i rozpoczyna się kontakt z używkami. Najpierw wyciągnie tabaczkę, następnie pochłonie gorzałkę. Na końcu pół litra piwa. Jeżeli to piwko wykończy, kolejny zawodnik kładzie się na noszach, wykonują bieg i cała rzecz powtarza się 3 razy. Każdy z nich będzie zmuszony pochłonąć tutaj te cudowne używki. A teraz w przyspieszonym tempie, za chwilkę, jedyna tego typu relacja z próby bicia rekordu świata w trójboju kaszubskim. Uwaga! Dawaj, Linko! Udajemy, że biegniemy, dobra, przebiegniemy, dobra, 30 metrów, dobra, wstajesz, wstajesz, tabaka, najpierw tabaka, woda, teraz woda, dobrze, browar, pół litra, do końca, zabiegniecie się miejscami, łap się, leżysz okrąglak, leżysz i do góry, wol stąd, biegać!